Prière du soir, lundi 30 et 1 mars 2025. Ce soir, dans le silence paisible qui enveloppe la nuit, je viens à toi, Seigneur, tel que je suis. Fatigué peut-être, mais reconnaissant. Chargé parfois, mais toujours assoiffé de ta paix. En ce 30 et 1 mars 2025, je dépose devant toi tout ce que ce jour a été, les joies comme les fardeaux, les élans comme les hésitations. Je viens me réfugier sous ton regard d'amour, car en ta présence, je trouve le repos véritable, et dans ton cœur, je retrouve le souffle de la vie. Le sang de Jésus est une arme spirituelle puissante qui parle de miséricorde, de grâce et de victoire sur la vie des croyants. Lorsque vous invoquez le sang de Jésus, vous invoquez l'alliance du salut, la protection, la délivrance, la guérison et les bénédictions que Christ a scellées par son sacrifice. Dites « Amen » à ces prières avec foi et confiance, sachant que le sang de Jésus ne perd jamais sa puissance et est capable de vous libérer de toute forme d'asservissement. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus vous protégera de tout danger et de tout mal, que le sang de Jésus forme un mur de protection autour de vous et de votre foyer. Je parle dans votre vie qu'aucune arme formée contre vous ne prospérera par la puissance du sang. Par le sang de Jésus, chaque plan maléfique contre vous est annulé et rendu impuissant. Je déclare que vous êtes couverts jour et nuit par le sang de Jésus et qu'aucun mal ne s'approchera de vous. Que le sang de Jésus lave toute trace de péché de votre vie. Je parle de miséricorde divine dans votre vie par le sang de Jésus. Que votre esprit, votre corps et votre âme soient purifiés et rendus entiers. Je déclare dans votre vie que toute culpabilité et condamnation sont réduites au silence par le sang de Jésus. Le sang de Jésus purifiera votre passé, rachètera votre présent et sécurisera votre avenir dans la justice. Je déclare la guérison dans votre vie par le sang de Jésus. Chaque maladie est effacée. Que le sang de Jésus vous délivre de toute oppression et affliction au nom de Jésus. Par le sang de Jésus, chaque chaîne d'infirmité dans votre vie est brisée. Je parle de plénitude dans chaque domaine de votre corps par la puissance du sang de Jésus. Le sang de Jésus arrachera chaque affliction cachée dans votre vie et la remplacera par une santé divine. Le sang de Jésus ouvre chaque porte d'opportunité et d'abondance dans votre vie. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus brisera tout esprit de manque et de pauvreté. Par la puissance du sang, puissiez-vous marcher dans la faveur divine et des bénédictions sans fin. Le sang de Jésus détruira chaque limitation se dressant sur le chemin de votre succès. Que le sang de Jésus provoque des percées surnaturelles dans votre carrière et vos finances. Je parle dans votre vie que le sang de Jésus vous fortifiera spirituellement et renforcera votre foi. Le sang de Jésus vous accorde la grâce pour surmonter chaque épreuve et tentation. Par le sang de Jésus, votre vie de prière devient fervente et efficace. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus vous positionnera pour un but divin et un destin. Par le sang de Jésus, vous passerez d'un niveau de gloire à un autre dans votre marche spirituelle. Je plaide le sang de Jésus sur votre famille, qu'il préserve vos proches de tout mal. Le sang de Jésus apporte paix, amour et unité à votre foyer. Je déclare dans votre vie que chaque attaque contre votre famille est détruite par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, vos relations seront renforcées et divinement alignées. Le sang de Jésus couvrira vos enfants, votre conjoint et tous vos proches, les gardant en sécurité et bénis. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus réduira au silence toute voix d'accusation contre vous. Par le sang de Jésus, chaque plan de l'ennemi concernant votre vie est rendu impuissant. Le sang de Jésus démantèlera tout autel des ténèbres dressé contre vous. Le sang de Jésus vous protégera de toute forme d'attaque ou de manipulation spirituelle. Je parle de victoire dans votre vie par le sang de Jésus. Vous êtes plus que conquérants. Le sang de Jésus ouvre la voie à de nouvelles opportunités et à des portes ouvertes.
Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus apportera une faveur surnaturelle dans tout ce que vous faites. Par le sang de Jésus, vous excellerez dans vos entreprises et atteindrez un grand succès. Je parle dans votre vie que le sang de Jésus fera en sorte que vos efforts soient fructueux et gratifiants. Le sang de Jésus fera de vous un témoignage de la bonté et de la miséricorde de Dieu. Je plaide le sang de Jésus sur votre esprit, qu'il apporte paix et calme dans chaque situation. Le sang de Jésus vous donne du repos de tout fardeau et inquiétude dans votre cœur. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus vous remplira d'une joie et d'une allégresse sans fin. Par le sang de Jésus, vous expérimenterez la paix qui surpasse toute compréhension. Le sang de Jésus veillera à ce que vos jours soient remplis de tranquillité divine et de satisfaction. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus guidera vos pas et vos décisions. Le sang de Jésus illuminera votre chemin et vous accordera une sagesse divine. Par le sang de Jésus, puissiez-vous ne jamais trébucher ni marcher dans le danger. Je parle dans votre vie que le sang de Jésus vous mènera vers les bonnes opportunités et connexions. Le sang de Jésus vous accordera clarté, perspicacité et compréhension dans tout ce que vous faites. Je déclare dans votre vie que par le sang de Jésus, vous avez la domination sur chaque adversaire. Par la puissance du sang de Jésus, chaque joug d'asservissement dans votre vie est brisé. Le sang de Jésus vous établit comme la tête et non la queue dans tous les domaines de votre vie. Je déclare dans votre vie que par le sang de Jésus, vous marcherez dans l'autorité et la victoire. Le sang de Jésus fera de vous un témoignage du pouvoir et de la grandeur de Dieu. Bien-aimés, savez-vous que le sang de Jésus est une arme de victoire donnée pour la guerre spirituelle contre les forces des ténèbres? Par le sang, nous sommes des vainqueurs et des conquérants. Chaque joug d'oppression sera brisé, et chaque ennemi se dressant contre vous se prosternera. Le sang de Jésus est votre bouclier, votre défense et votre arme. Je déclare dans votre vie que, par le sang de Jésus, tout pouvoir des ténèbres se dressant contre vous est détruit. Le sang de Jésus parle contre chaque voix maléfique s'élevant contre votre destin. Par la puissance du sang de Jésus, je décrète la victoire totale sur chaque bataille spirituelle dans votre vie. Je plaide le sang de Jésus sur votre vie pour réduire au silence tout accusateur et adversaire. Par le sang de Jésus, je déclare que chaque agenda satanique concernant votre vie est annulé. Je déclare dans votre vie que chaque chaîne d'oppression est brisée par le sang de Jésus. Chaque forteresse satanique sur votre vie est abattue. Le sang de Jésus vous délivre de toute malédiction générationnelle et de tout asservissement hérité. Par le sang de Jésus, je parle de liberté dans chaque domaine de votre vie retenue. Je plaide le sang de Jésus sur votre âme, vous délivrant de toute emprise des ténèbres. Je déclare dans votre vie que tout pacte maléfique agissant contre vous est brisé par le sang de Jésus. J'annule tout accord passé contre votre progrès. Le sang de Jésus effacera toute écriture d'ordonnance contre votre destin. Je plaide le sang de Jésus pour détruire tout pacte ancestral s'élevant contre votre vie. Par le sang de Jésus, je déclare que tout pacte démoniaque est rendu impuissant. Je vous couvre du sang de Jésus. Aucune flèche de l'ennemi ne vous touchera. Par le sang de Jésus, je décrète que chaque piège tendu pour vous sera exposé et détruit. Le sang de Jésus vous fortifie contre chaque attaque spirituelle des forces des ténèbres. Je déclare dans votre vie que vous êtes cachés dans le sang de Jésus et qu'aucun pouvoir des ténèbres ne peut vous trouver. Par le sang de Jésus, je parle d'immunité divine sur votre esprit, âme et corps. Je plaide le sang de Jésus pour consumer tout autel de sorcellerie dressé contre vous. Par le sang de Jésus, je disperse toute assemblée de sorciers et sorcières assignés pour vous nuire. Le sang de Jésus neutralisera chaque charme, sortilège et incantation contre votre vie. Je déclare dans votre vie que la puissance du sang détruira tout esprit observateur vous suivant. Par le sang de Jésus, chaque manipulation du royaume des ténèbres est terminée.
Je déclare dans votre vie que toute graine maléfique plantée dans votre vie est déracinée par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, je commande que toute implantation démoniaque dans votre corps soit expulsée. Le sang de Jésus démantèlera toute œuvre des ténèbres opérant dans votre vie. Je plaide le sang de Jésus pour arracher tout dépôt spirituel non planté par Dieu. Par le sang de Jésus, je déclare une purification totale et une délivrance de tout dépôt satanique. Je déclare dans votre vie que chaque rêve maléfique et son effet sont annulés par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, j'annule chaque projection satanique dans vos rêves. Le sang de Jésus effacera toute marque de l'ennemi placée sur vous dans le domaine des rêves. Je plaide le sang de Jésus pour inverser chaque déclaration négative faite contre vous dans votre sommeil. Par le sang de Jésus, je déclare la victoire sur chaque attaque spirituelle dans le monde des rêves. Je déclare dans votre vie que chaque malédiction prononcée contre vous est brisée par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, chaque sortilège et enchantement agissant contre votre destin est détruit. Le sang de Jésus inversera chaque parole négative prononcée contre votre vie et votre famille. Je plaide le sang de Jésus pour annuler chaque incantation, envoûtement et charme envoyés pour vous nuire. Par le sang de Jésus, je déclare la liberté de toute malédiction de l'échec, de la pauvreté et de la stagnation. Je déclare dans votre vie que, par le sang de Jésus, chaque bénédiction volée est restaurée. Par le sang de Jésus, je parle de la récupération de votre santé perdue, de votre joie et de votre paix. Le sang de Jésus restaurera chaque opportunité que l'ennemi vous a prise. Par le sang de Jésus, je décrète la restauration des relations, des finances et de la force spirituelle. Je plaide le sang de Jésus sur votre vie pour apporter une restauration totale dans chaque domaine. Je déclare dans votre vie que, par le sang de Jésus, le pouvoir de la mort prématurée est brisé. Par le sang de Jésus, j'annule chaque rendez-vous avec la mort prématurée sur votre vie. Le sang de Jésus vous protégera de chaque flèche de mort et de destruction. Par le sang de Jésus, je déclare la vie, la santé et la vitalité dans chaque partie de votre être. Je plaide le sang de Jésus sur votre vie pour détruire tout esprit de mort et d'enfer agissant contre vous. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus vous donnera la puissance de rester ferme dans chaque bataille. Par le sang de Jésus, je décrète une force divine pour surmonter chaque défi. Le sang de Jésus vous donne le courage de confronter et de vaincre vos adversaires. Par le sang de Jésus, vous triompherez de toute opposition. Je plaide le sang de Jésus pour vous accorder une foi inébranlable au milieu des épreuves. Je déclare dans votre vie que, par le sang de Jésus, vous dominerez au milieu de vos ennemis. Par le sang de Jésus, tout pouvoir contestant votre autorité est soumis. Le sang de Jésus vous établira comme la tête et non la queue dans chaque domaine de votre vie. Par le sang de Jésus, je décrète que vous marcherez dans la domination et l'autorité. Je plaide le sang de Jésus pour affirmer votre position divine en tant que conquérant. Frères et sœurs, le sang de Jésus est un outil divin pour surmonter toute forme de retard, de recul et de stagnation. Je déclare que le sang de Jésus brisera chaque chaîne de retard et éliminera tout obstacle sur votre chemin. Vous avancerez, excellerez et accomplirez votre destinée sans autre retard. Je plaide le sang de Jésus pour détruire tout esprit de retard agissant dans votre vie. Par le sang de Jésus, je brise toute forteresse de stagnation entravant votre progression. Le sang de Jésus arrachera tout retard orchestré par les forces des ténèbres. Je déclare dans votre vie que chaque cycle de retard est brisé par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, vous vous libérerez de toute manipulation temporelle démoniaque. Je plaide le sang de Jésus pour enlever toute barrière placée sur votre chemin vers le progrès. Par le sang de Jésus, chaque obstacle entre vous et votre percée est éliminé. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus détruira chaque blocage placé par l'ennemi. Par le sang de Jésus, vous surmonterez toute limitation et restriction.
Que le sang de Jésus annule tout plan maléfique conçu pour entraver votre avancement. Je plaide le sang de Jésus pour inverser tout recul spirituel dans votre vie. Par le sang de Jésus, je déclare que toute régression démoniaque se transforme en progrès. Je parle de restauration dans votre vie par le sang de Jésus. Chaque terrain perdu est récupéré. Le sang de Jésus restaurera chaque effort, temps et opportunité perdus. Par le sang de Jésus, je décrète un renversement divin dans votre vie. Je déclare dans votre vie que, par le sang de Jésus, chaque alliance maléfique causant des retards est brisée. Par le sang de Jésus, j'annule tout accord avec l'esprit de retard. Le sang de Jésus détruit chaque pacte démoniaque responsable de la stagnation dans votre vie. Le sang de Jésus fera taire chaque voix imposant des retards sur votre destinée. Par le sang de Jésus, chaque alliance travaillant contre votre avancement est annulée. Je plaide le sang de Jésus pour vous délivrer des schémas ancestraux de retard et de recul. Par le sang de Jésus, tout esprit de retard générationnel est arraché de votre vie. Je déclare dans votre vie que vous êtes libre de toute limitation héritée. Par le sang de Jésus vous séparera des erreurs de votre lignée. Par le sang de Jésus, vous êtes délivré de toute malédiction ancestrale de stagnation. Je déclare dans votre vie que, par le sang de Jésus, vous expérimenterez une vitesse divine dans tout ce que vous faites. Le sang de Jésus accélère votre progrès et restaure les années perdues. Le sang de Jésus vous donnera l'élan pour accomplir ce que d'autres peinent à réaliser. Par le sang de Jésus, vous dépasserez ceux qui sont allés devant vous. Par le sang de Jésus, je décrète que vous avancez par bond et par saut. Je plaide le sang de Jésus pour détruire toute manipulation démoniaque causant des retards dans votre vie. Par le sang de Jésus, chaque pouvoir retardant vos bénédictions est paralysé. Le sang de Jésus détruira toute programmation maléfique conçue pour vous retenir. Par le sang de Jésus, chaque horloge spirituelle travaillant contre votre destin est réinitialisée. Je déclare dans votre vie que le sang de Jésus neutralisera toute manipulation temporelle satanique. Je plaide le sang de Jésus pour réaligner votre vie avec le timing parfait de Dieu. Par le sang de Jésus, je déclare que vos saisons de bénédiction ne seront plus retardées. Le sang de Jésus restaure chaque opportunité que vous avez manquée en raison du retard. Par le sang de Jésus, vos temps et saisons sont mis en ordre divin. Le sang de Jésus veillera à ce que vous soyez toujours au bon endroit au bon moment. Maintenant, quelque chose se passe. Je vois le pilleur de nuit sortir de ta maison. Il est chassé par le feu de Dieu. Je vois les anges de Jéhovah chasser le pilleur de nuit hors de ta maison. Allez, encore 12 secondes. Maintenez la pression. Pilleur de nuit, où es-tu? Ce n'est pas ta maison. Je commande le feu. Où que tu sois caché dans ma maison, feu, feu, feu du Saint-Esprit. Meurs, pilleur de nuit, et sors de la maison. Sors de la maison. Tu ne pilles plus cette maison ce soir. Je te l'interdis au nom puissant de Jésus. Tu ne pilles plus cet appartement, cet immeuble des enfants de Dieu. Sors, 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 au nom de Jésus. Merci Seigneur, merci Seigneur. Parfois, des esprits s'attachent aux objets que vous achetez au marché. Cela peut être un meuble, un cadre photo, un souvenir d'une île ou d'un autre pays. Ils s'attachent à ces objets, puis vous les ramenez chez vous, et ensuite, des problèmes surviennent. Ce soir, nous allons prier. Nous allons prier pour que tout esprit qui est entré dans votre maison, attaché à un objet, un meuble, qu'il s'agisse d'un canapé, d'une chaise, d'une lampe, d'un cadre photo, d'un souvenir d'une île ou d'ailleurs, ou même d'un bijou, nous allons prier pour que cet esprit parte. Prions au nom puissant de Jésus. Toute puissance des ténèbres attachée à un meuble dans ta maison, dans ma maison, attachée à une image dans ta maison, dans ma maison, attachée à un bijou dans ta maison, dans ma maison, en ce moment, que le bulldozer du Saint-Esprit les écrase. Ouvre ta bouche et utilise le bulldozer du Saint-Esprit. Bulldozer du Saint-Esprit contre tout esprit qui s'est attaché à des meubles, des bijoux, des souvenirs ou toute autre chose. Allez, prie, prie.
Bulldozer du Saint-Esprit, toi, Esprit, sors de mon objet, sors de ma chambre, sors de ma maison. Toi qui t'es attaché à cette image, à ce meuble, à ce bijou, à ce souvenir, sors par le feu de Dieu, je te bulldoze. Je bulldoze ta tête, je bulldoze ta colonne vertébrale, je bulldoze ta clavicule, je bulldoze ton sternum, je bulldoze tes genoux, je bulldoze ta tête, je bulldoze ton visage. Sois bulldozé, sois bulldozé. Bulldozer du Saint-Esprit, bulldozer du Saint-Esprit. Encore tant secondes, écrase cet esprit hors de tes meubles, de tes objets, de tes cadres, de tes souvenirs. Écrase-les et commande-les de sortir. Écrase-le, il n'a pas sa place dans ta maison. J'ai dit qu'il n'a pas sa place dans ta maison. Écrase-le, sors de ma maison, sors de mes meubles, sors de mes objets, sors de mes souvenirs, sors de tout cadre photo, sors de tout objet auquel tu t'es attaché dans cette maison par le feu destructeur de Dieu. Maintenant, sors. Sors de cette maison, sors de ces meubles, sors de ce bijou, sors de ce cadre, tout ce à quoi tu t'es connecté, tout ce à quoi tu t'es attaché, feu sur ta tête, bulldozer sur ta tête, dehors, dehors de cette maison, dehors de ma maison par la puissance de Jésus-Christ, dehors au nom de Jésus, dehors au nom de Jésus. Nous avons prié. Merci Seigneur, merci Seigneur. Tout esprit de dispute dans ta maison, qu'il meure. Tout esprit de divorce, qu'il meure. Tout esprit de maladie, je libère ta maison de cet esprit. Je délivre ta maison de cet esprit. Toi, esprit de maladie dans la maison, cette maison n'est pas ta maison. En tant que serviteur et prêtre de Dieu, sors de cette maison. Sors de cette maison. Toi, maladie, sors de cette maison. Toi, esprit, sors de cette maison. Toi, esprit d'infirmité. Toi, esprit de mort prématurée. Toi, esprit de maux de tête. Toi, esprit de vertige. Toi, esprit d'infirmité. Dehors, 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 au nom de Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Nous allons laver notre maison cette fois avec le sang de Jésus dans cette prière. Chaque pièce de ta maison, tu connais ces pièces parce que tu y vis. Tu vas peindre et laver cette pièce avec le sang de Jésus, du toit au sol, mur à mur. Tu vas laver cette pièce. Tu vas peindre cette pièce. Sur le compte de 3. 1, 2, 3. Prie maintenant. Père, en ce moment, Seigneur, donne du pouvoir aux gens qui regardent. Envoie des anges dans ces pièces pendant qu'ils lavent et peignent la pièce. Que les anges entrent là, Seigneur Dieu, et la nettoient, la purifient en ce moment. Je nettoie ma chambre. Je nettoie la chambre principale, toutes les chambres. Je nettoie les salles de bain avec le sang de Jésus. Je peins les murs partout dans la cuisine. Que les murs soient peints avec le sang de Jésus dans la salle de bain. Que les murs soient peints avec le sang de Jésus dans le salon. Que les murs soient peints. Que les plafonds soient peints. Que les sols soient peints avec le sang de Jésus. Nous sanctifions. Je sanctifie et purifie ma maison. Fais-le pour ta maison. Fais-le pour ta maison. Encore 10 secondes. Purifie ta maison. Sanctifie-la. Sanctifie-la avec le sang. Nous purifions. Nous sanctifions. Nous sanctifions. Nous purifions en ce moment. Toute pollution, toute souillure, tout esprit qui est entré dans ta maison, maintenant, nous la nettoyons, nous la purifions, nous la sanctifions avec le feu, avec le sang, avec l'huile de Dieu, au nom de Jésus. Saint-Esprit, en ce moment, je parle dans ta maison, je parle dans ta maison, je parle dans ta maison, que la parole de Dieu entre. Que la parole de Dieu apporte la lumière, que la lumière entre dans ta maison, que la lumière de Dieu entre dans ta cuisine, entre dans ta chambre, entre dans la chambre de tes enfants, entre dans ta salle de bain, entre dans ton salon, entre dans ta salle à manger, entre dans ton hall d'entrée. Que la lumière de Dieu entre, que la lumière entre dans ma maison, que la lumière entre dans ma maison en ce moment. Que la lumière de Dieu entre dans cette maison, entre dans cette maison, entre dans ta maison, entre dans ta maison,
au nom puissant de Jésus. Merci, Seigneur. Je veux que tu fasses quelque chose. Prends ton huile. Je prie pour ton huile. Je prie pour ton huile. Que ton huile soit bénie. Que ton huile soit transformée en sang de Jésus. Que ton huile devienne la puissance de Dieu. Que ton huile devienne une huile d'onction du Saint-Esprit, au nom de Jésus. Seigneur, alors que ton peuple utilise l'huile pour se sanctifier, pour oindre et oindre leur maison, Seigneur, que les anges entrent dans leur maison et voient l'huile autour de la maison et sur eux. Que cette maison reçoive ta puissance, ta gloire et une délivrance totale du mal cette nuit. Après avoir terminé, tu vas oindre ta porte d'entrée. Ouvre la porte, écoute les instructions du prophète. Tu vas aller à la porte d'entrée après ces prières, ouvrir la porte et faire un geste prophétique de foi en disant « Tout esprit que j'ai commandé ce soir avec la prière, en ouvrant cette porte, tu pars une fois pour toutes, et en la fermant, tu es interdit de revenir. » Fais ce geste. Puis, prends l'huile. Mets l'huile devant ta porte, sur le seuil de ta porte, sur les poteaux de ta porte. Fais le signe de la croix avec l'huile. Ensuite, va à chaque fenêtre de ta maison et fais de même sur le rebord de la fenêtre. Oins chaque fenêtre en proclamant « Je mets l'ange de feu sur chaque fenêtre ». Fais-le aussi à la porte. « Je mets les anges de feu à ma porte ». Dis « Aucun esprit maléfique n'est de nouveau le bienvenu ici ». Ensuite, pose l'huile. Tu as besoin de ton eau. Écoute-moi, prends ton eau. L'eau est symbolique de la purification. L'eau est symbolique de la pureté, symbolique de la vie, symbolique de la purification. Je vais prier pour ton eau. Prends ton eau. La prochaine fois que tu iras te coucher, avant de te coucher, lave ton visage avec cette eau. Cette fois, et dis « En lavant mon visage avec cette eau, aucun esprit démoniaque ne verra plus jamais mon visage. Lave ton visage cette fois avec l'eau. Père, je prie pour les gens qui ont leur huile et leur eau, que l'huile reçoive la puissance de Dieu, que l'huile qu'ils ont dans leurs mains reçoive le sang de Jésus, que l'huile qu'ils ont dans leurs mains reçoive le feu du Saint-Esprit à l'intérieur de cette huile, que cette huile, au nom de Jésus, devienne quelque chose que les démons verront. Je bénis cette huile, Père, alors que ton peuple a l'eau, que l'eau reçoive maintenant la puissance de la résurrection, que tes yeux parlent à leur eau, que leur eau devienne des eaux de vie, des eaux de joie, des eaux de puissance, des eaux de résurrection, des eaux de miracle, des eaux de protection, des eaux de guérison, des eaux de guérison, des eaux de résurrection, des eaux de protection, des eaux de bénédiction, au nom de Jésus. Maintenant, fais ce que je t'ai dit de faire ce soir. Tu auras des rêves du ciel, et tu verras que Jésus-Christ est pour toi et qu'il est de ton côté. Tu es la tête et non la queue. Tu es le vainqueur et non le perdant. Tu es plus que vainqueur. Marche comme tel, et la puissance de Dieu se manifestera sur la terre à travers toi. Loue le Seigneur. Que Dieu te bénisse. Je suis excité, car Dieu est sur le point de faire quelque chose de puissant, quelque chose de grand dans ta vie. Prépare-toi. Ce qui est meilleur pour toi frappera à ta porte, et les prières que tu as faites ce soir, tu récolteras les dépouilles de la guerre lorsque tu te réveilleras demain. Que Dieu te bénisse. N'oublie pas, Jésus est Seigneur, et parce qu'il est Seigneur, le meilleur pour toi frappera à ta porte. Si tu as été béni par cette prière, n'oublie pas de mettre un « j'aime », de commenter, de partager et de t'abonner à cette chaîne de prière pour que YouTube recommande cette vidéo à plus de personnes. Que Dieu te bénisse. Permets-nous, Seigneur, de ne pas nous contenter d'une simple prière aujourd'hui, mais de faire de cette communion avec toi un style de vie. Que chaque instant de notre journée, chaque respiration, soit vécu dans la conscience que tu es là, prêt à nous secourir, prêt à nous remplir de ton esprit, prêt à nous guider sur le chemin de la sagesse. Apprends-nous à regarder au-delà des apparences pour discerner tes plans et tes desseins au milieu de nos circonstances quotidiennes. Oui, Père, instruis-nous comme tu l'as fait pour Moïse, Josué et tous ceux qui t'ont cherché avec ardeur. Frères et sœurs en Christ,
Persévérons dans l'action de grâce. Même si vous ne voyez pas encore la main de Dieu se manifester de façon évidente, sachez qu'il est à l'œuvre en coulisses, préparant un dénouement qui dépassera vos espérances. Il est le Dieu des renversements glorieux, celui qui change. La malédiction en bénédiction, la stérilité en fécondité, les pleurs en joie. Osez croire que vos combats d'aujourd'hui peuvent devenir le témoignage de la victoire de demain. Seigneur, nous élevons encore une fois nos voix pour te dire merci. Merci pour ta présence. Merci pour ton amour. Merci pour la manière merveilleuse dont tu touches chacun en ce moment même. Nous ne voulons pas banaliser ta proximité, car c'est un don inestimable de pouvoir s'adresser à toi en toute liberté. Que nos prières, ce soir, soient comme un parfum qui monte jusqu'à ton trône et que ta réponse descende comme une pluie de bénédictions sur le sol sec de nos existences. À présent, Père, nous laissons place à un esprit de recueillement pour te laisser l'opportunité de nous parler personnellement. Qu'il s'agisse d'un murmure dans notre conscience, d'une conviction profonde ou d'un passage biblique qui s'éclaire soudainement, nous t'écoutons, car ta voix est la plus précieuse de toutes. Parle, Seigneur, tes serviteurs t'écoutent. Dans le silence, nous entendons l'écho de ton amour qui nous murmure « Ne crains pas, car je suis avec toi. Ne t'effraie pas, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, et je te soutiens de ma droite triomphante. » Dieu de gloire, comment ne pas être émerveillé devant tes promesses et ton engagement envers nous? Tu es celui qui s'abaisse pour relever l'humilié, celui qui cherche la brebis égarée et la ramène sur le chemin sûr. Tu es la lumière qui brille dans nos ténèbres, la vérité qui libère, la vie qui triomphe de la mort. Nous te confessons comme Seigneur de nos vies, Maître de nos destins, et nous nous abandonnons entre tes mains. Oui, Seigneur, c'est toi que nous voulons servir, aimer et adorer pour l'éternité. Alors que nous nous apprêtons à conclure cette prière, nous désirons laisser un suspense béni planer dans l'atmosphère de nos âmes. Que vas-tu accomplir, Seigneur, durant les prochains jours? Quelle percée, quel prodige, quelle délivrance attend celui ou celle qui s'est confié en toi? Nous ne le savons pas encore, mais nous avons hâte de le découvrir. Puissions-nous rester dans la prière et la louange afin de ne rien manquer de ce que tu as en réserve pour nous, frères et sœurs en Christ, demeurons à l'affût. Dieu est un Dieu de surprise et il aime se révéler quand nous lâchons prise et que nous lui laissons le contrôle total. N'hésitez pas à partager vos témoignages dans les jours à venir, car vos victoires encourageront d'autres cœurs. Que nos bouches s'ouvrent pour proclamer les merveilles du Seigneur, que nos mains s'ouvrent pour le servir avec joie, et que nos cœurs s'ouvrent pour le laisser régner en roi. Avant de fermer nos yeux, ce soir, nous prenons un instant de plus pour offrir à Dieu un acte de reconnaissance. Merci, Père, pour ta main qui porte nos combats et pour ton esprit qui nous rassure de ta présence fidèle. Merci, Jésus, pour ton sacrifice qui a tout accompli. Merci, Esprit Saint, pour tes inspirations et ta force renouvelée. Que ton nom soit élevé et que ton règne vienne encore et encore dans nos vies. Nous scellons cette prière par la foi, en nous adressant à Dieu notre Père, au nom de Jésus-Christ, le Fils bien-aimé, et dans la communion du Saint-Esprit. Ensemble, nous proclamons « Amen ». Frères et sœurs en Christ, alors que nous venons de déposer ces combats entre les mains de notre Seigneur, gardons nos yeux et nos cœurs ouverts. Qui sait de quelle manière surprenante il choisira de répondre à notre foi? Soyons prêts à accueillir l'inattendu de Dieu, car souvent c'est au moment où nous nous y attendons le moins que sa gloire jaillit avec éclat. Êtes-vous prêts à vivre un miracle? Amen. Et n'oubliez pas, partagez cette prière, appuyez sur le pouce bleu si elle vous a béni, laissez un mot d'espérance dans les commentaires pour encourager vos frères et sœurs en Christ. Que Dieu vous garde dans sa paix. Frères et sœurs en Christ, dans notre quête de repos et de sécurité, rappelons-nous qu'il est bon de méditer la parole de Dieu avant de nous endormir. Lorsqu'elle occupe nos pensées,
Elle agit comme un garde-fou contre l'anxiété et la tentation. Prenons donc l'habitude de laisser un verset ou un psaume résonner dans notre cœur avant de plonger dans le sommeil. Nous pourrons ainsi nous endormir dans la louange et nous réveiller avec la même mélodie céleste. Si vous avez une parole biblique qui vous touche particulièrement, partagez-la dans les commentaires pour édifier d'autres âmes. Seigneur, nous ne voulons pas seulement chercher notre bien-être, nous désirons aussi intercéder pour le monde, pour tous ceux qui, ce soir, ne jouissent pas d'un abri ou d'un lit confortable. Nous pensons aux sans-abri, aux réfugiés, aux personnes hospitalisées ou détenues. Que ta compassion les rejoigne et qu'ils trouvent, même dans des circonstances difficiles, une part de ta paix surnaturelle. Donne-nous aussi la compassion, la générosité et la force d'agir là où nous sommes pour soulager les détresses qui nous entourent. Ô Père, viens maintenant sanctifier le temps de repos de chacun de nous. Nous te demandons, dans le nom de Jésus, de sceller notre nuit par ta bienveillance. Brise chaque chaîne, ferme chaque porte au mal et permets que nous soyons restaurés corps, âme et esprit. Nous déclarons que cette nuit sera une nuit de grâce, de renouvellement et de rêves inspirés par ton esprit. Et au matin, que nos lèvres s'ouvrent pour dire « Merci Seigneur, car tu as veillé sur moi ». Frères et sœurs en Christ, si vous ressentez déjà un allègement dans votre cœur, si vous percevez la paix divine se poser comme un voile léger sur vos pensées, laissez ce signe se traduire par un simple « gloire à Dieu » dans les commentaires. Et n'oubliez pas de cliquer sur le pouce bleu si vous ne l'avez pas encore fait. Ce geste nous unit davantage et propage la lumière de l'Évangile. Seigneur, nous voici presque au terme de cette prière, mais jamais loin de ta présence. Nous t'offrons cette communion fraternelle comme un parfum de louange. Que nos requêtes, nos larmes, nos chants et notre adoration montent jusqu'à ton trône et trouvent grâce à tes yeux. Nous reconnaissons ta souveraineté, ton autorité, ta paternité. Dans cette humble reconnaissance, nous plaçons notre confiance, car si tu es pour nous, qui sera contre nous? Nous te disons merci, Père, pour la certitude que tu as prévu des bénédictions encore non révélées, des percées spirituelles, des moments de joie inattendus. Même si l'obscurité est sur le point de nous envelopper, nous ne redoutons rien, car tu es notre lumière. Ton bâton et ta houlette nous rassurent, ton esprit nous guide et ta parole nous éclaire. Nous sommes tes enfants, rachetés par le sang de Jésus, et rien ni personne ne peut nous arracher de ta main protectrice. Mais, enfants de Dieu, n'oublions pas que cette nuit de paix n'est qu'une étape. Car au petit matin, une nouvelle aurore se lèvera sur nous, peut-être porteuse de défis, mais surtout de grâces cachées, de victoires insoupçonnées et de rencontres divines qui transformeront nos vies. Oserons-nous accueillir ce que le Seigneur a préparé, même si cela nous surprend? Préparons-nous, car celui qui nous offre la paix du soir est aussi celui qui, à l'aube, renouvelle l'espérance. Seigneur, je te remercie aussi pour ta présence constante dans ma vie. Merci de marcher à mes côtés, même dans les moments où je ne te sens pas près de moi. Tu es mon rocher, mon bouclier et mon refuge. En toi, je trouve la paix qui surpasse toute intelligence et la joie qui ne dépend pas des circonstances. Jésus, je te remets tout avec confiance et amour. Merci d'être mon guide, mon protecteur et mon sauveur. Que ma vie soit un témoignage de ton amour et de ta fidélité. Que je sois une lumière pour ceux qui sont dans les ténèbres, une source d'espérance pour ceux qui sont découragés, et un instrument de ta paix dans ce monde. Je te loue et te glorifie, car tu es bon, et ta miséricorde dure à toujours. Merci pour tout, ce que tu as fait, ce que tu fais et ce que tu feras dans ma vie. Je t'aime, Seigneur, et je me confie en toi entièrement. Seigneur, enseigne-moi à comprendre la valeur de la santé comme un don divin. Donne-moi la sagesse de prendre soin de mon corps, de mon esprit et de mon âme, et aide-moi à vivre en équilibre, que je sois toujours attentif aux bénédictions quotidiennes, même dans les petites victoires,
et que je reconnaisse ta main à chaque moment de dépassement. Jésus, je te remercie d'avance pour les bénédictions qui sont déjà en chemin. Je crois que tu agis dans ma vie, même lorsque je ne vois pas encore les résultats. Merci pour la force renouvelée dans mon esprit, pour la sérénité qui m'aide à affronter les défis et pour la certitude que ma supplication a été entendue. Ton nom a été mon cri de guerre, ton sang, mon bouclier, et ta parole, mon épée tranchante. Les échos de cette bataille résonnent encore en moi, et je sais que les cieux en ont été témoins. La victoire est assurée en toi, Jésus. Chaque force du mal qui a tenté de se lever contre moi a été repoussée, non pas par ma propre force, mais par la tienne. Ce n'est pas moi, mais toi en moi, qui a fait trembler l'ennemi. Je reconnais cela, je l'accepte et je le proclame haut et fort. Ton sang versé à la croix a été la clé de ma délivrance. Tout en me tenant dans la paix profonde de cette victoire, je garde les yeux grands ouverts. La vigilance est mon nouveau mot d'ordre. Je refuse de baisser la garde ou de laisser une brèche ouverte pour que l'ennemi revienne. Toi, Jésus, qui m'as montré la voie, je m'engage à rester fidèle, à veiller et à prier, à rester en alerte. La guerre peut être finie pour cette nuit, mais je sais que de nouveaux combats m'attendent à l'aube. Pourtant, je ne crains rien, car avec cette prière, j'ai été fortifié, renouvelé et armé pour chaque défi à venir. J'ai ressenti le feu de ton amour, la puissance de ta délivrance et l'assurance de ta protection. Chaque serpent qui a tenté de m'empoisonner, chaque cage qui a tenté de m'emprisonner, chaque chaîne qui a tenté de m'enchaîner, je les ai visualisés être détruits sous la puissance de ton nom. Et en cela, je trouve ma joie, ma célébration, mon action de grâce. Mais je ne garde pas cette victoire pour moi seul. Je l'attends à tous ceux qui m'entourent. J'appelle chaque âme perdue, chaque cœur brisé, chaque esprit opprimé à rejoindre cette armée de lumière, à se lever, à combattre, à proclamer la victoire en toi. Mon cœur déborde d'une gratitude sans fin. Les mots semblent insuffisants pour exprimer la profondeur de mon amour et de ma reconnaissance envers toi, Seigneur. Mais je les offre quand même, sachant qu'ils viennent du plus profond de mon être. En clôturant cette prière, je tiens à redire ma détermination, mon engagement à être toujours plus vigilant, toujours plus ancré en toi. Je refuse de laisser les victoires d'aujourd'hui être les défaites de demain. Fortifié par cette prière, armé de ta parole, je marcherai en avant, déterminé, avec toi à mes côtés. Rien ne peut m'ébranler, rien ne peut me renverser, car je sais en qui j'ai placé ma foi. Dans le nom puissant de Jésus, le nom au-dessus de tous les noms, je scelle cette prière, confiant en la victoire éternelle qui est la mienne en toi. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse,
j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit.
Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères. Ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui,
Tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous,
et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance, pour faire connaître au Fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 25. Éternel, j'élève à toi mon âme, mon Dieu. En toi je me confie, que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus, ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers, conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit.
C'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité, pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur, et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Rends-moi justice, Éternel, car je marche dans l'intégrité. Je me confie en l'Éternel, je ne chancelle pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi, fais passer au creuset mes reins et mon cœur. Car ta grâce est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal, je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je vais autour de ton autel, ô Éternel, pour éclater en action de grâce et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang, dont les mains sont criminelles et la droite pleine de présents. Moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied est ferme dans la droiture. Je bénirai l'Éternel dans les assemblées. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh! Si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent, ils se partagent de mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle.
Je publierai ton nom parmi mes frères. Je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et ceux qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine. Il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, es-is, loi, et ses ordonnances à Israël.
Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ceux qui sortent de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'ai trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici,
Nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre,
Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut. Tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie, mon rocher. Ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne sois semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications, quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire. Ne m'emporte pas avec les méchants et les hommes iniques, qui parlent de paix à leurs prochains et qui ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions, rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne sont pas attentifs aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains, qu'il les renverse et ne les relève point. Béni soit l'Éternel, car il exauce la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui, mon cœur se confie, et je suis secouru. J'ai de l'allégresse dans le cœur, et je le loue par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et leur soutien pour toujours. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé parce qu'il m'aime.
L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David.
Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout la terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face.
Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel, et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël.
L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 25. Éternel, j'élève à toi mon âme, mon Dieu. En toi je me confie, que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus, ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers, conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité, pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur, et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Rends-moi justice, Éternel, car je marche dans l'intégrité. Je me confie en l'Éternel, je ne chancelle pas.
Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi, fais passer au creuset mes reins et mon cœur, car ta grâce est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal, je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je vais autour de ton autel, ô Éternel, pour éclater en action de grâce et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang, dont les mains sont criminelles et la droite pleine de présents. Moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied est ferme dans la droiture. Je bénirai l'Éternel dans les assemblées. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles.
Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec vitesse, il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre, il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, Esïs, loi, et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent